Anŭn kơkuh či čang ayŏng khua, ƀôn sang, ta ƀing găp khăp iăng. Snei ƀôn sang ah, drei ƀuh leh kơnuk kơna cộng sản čăm ping theng kơnua mơ̆ng thŭn 1975 gah truh kơ anai. Snei hĭn kơ ƀuh, Y Pher, hơdră đang đĭ kơ tơlơi Yuan mă lŏn. Djơ̆ sa Dak Lak lu anôk. Laih dơ̆ng wơ̆t Yuan ñu pô mơ̆n. Ñu pia anŭn, ênuk anŭn ñu pia chế độ cộng sản anŭn. Ƀiădah ih ƀuh leh tơlơi anŭn. Ih ăt ủng hộ ñu mơ̆n. Ih ăt mơ̆ săp ñu mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh jing. Ih lăng mă ih pô yơh. Tui si kâo pô anŭn, kâo mơ̆ tŭ ư ôh tơlơi anŭn yơh mơ̆ tơi. Snei ƀôn sang drei ti dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih anŭn drei ƀuh. Čih čăm ayŏng adơi tơ anŭn, msĕ si ƀôn sang tơ anŭn. Mơi mđung hlăm YouTube, mơ̆ng nền tảng Yuan laĭ YouTube, mơ̆ dah Facebook anai dih anŭn. Mơ̆ čang sem lăng ôh, mơ̆ čang góp ý ôh. Laih mơ̆ čang msĕ si anŭn, ủng hộ ôh. Ƀu truh hrơi tăm Yuan mă lŏn, Yuan ngă sat tăm tui duah yơh. Tơ Facebook ñu hă? Facebook Y Thanh Iban hă? Facebook Siu Wiu hă? Facebook kơ msĕ si, Ma Sơn hă? Ih ƀuh mơ̆. Kâo laĭ thŭn 2025. Mơ̆ng thŭn 2027 dih, 18 dih. Mơ̆ng anŭn Đêga ala dăp ngư drei hrơi tơ Thái Lan anai jing đuaĭ. Čih kơđăp tơ anai či tơlơi arăng tơjuă ngă sat. Mơ̆ng anŭn Đêga drei ñu mâo tơlơi bi mlih, msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Ăt ngă msĕ si mđung asăp mơ̆n, Y Thanh Iban, Arôn, Pher, laih anŭn Y Siu Wiu, laih anŭn, Marana, kơt kâo pô, Y Siu Non, Ru hlăm anŭn. Ƀiădah mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ih ƀuh mơ̆n Đêga drei hă. Mơ̆ ngă tơlơi mđung asăp mơ̆n hă, mđung mơ̆n hă, rup tơlơi Yuan tơjuă ngă sat drei hă. Wơ̆t kơ čar Mi dih ăt ƀiă lĕ mơ̆n. Ƀơi čar Mi dih hĭn čai, ƀơi čar Mi dih ƀu wăn ôh, ayŏng amai adơi. Sĭt ƀu wăn. Yua dah čar Mi dih anŭn lu bruă. Msĕ si kơ hơdip ƀơi dih anŭn wơ̆ ngă ƀơ̆ng huă anai. Wơ̆ anŭn ñu pia anŭn hrăm hră mơar, msĕ si đung phung mrâo anŭn hrăm hră mơar. Ih mĭn ñu nư ôh čar Mi. Ñu pia ngă kâo ngăn kâo jơ̆ng anŭn, ñu pia neo anŭn, ăt mâo ƀăng mơ̆n. Čang rông mơnŭ đa, ngă mâo ƀăng kăp mơ̆n. Sai pơ̆k sang mâo ƀăng kăp mơ̆n. Djơ̆ si Việt Nam ngă plĕ, ngă plĕ kơnuk kơna. Ơ mơ̆n. Ñu mâo quan tâm ôh ƀu tơnê kơ. Anŭn tơ Việt Nam anai kơ ƀuh anŭn. Ñu mâo pơtô ôh, tơlơi ñu pia chuyển đổi cây trồng vật nuôi Yuan laĭ kơ ƀôn sang. Yua dah ñu huĭ, ñu huĭ ƀôn sang anŭn. Tơlơi jik bruă ngă huă, ngă ƀơ̆ng huă anŭn. Đĭ kơjar ñu huĭ. Tơlơi ñu pia anŭn Yuan pia nổi tiếng anŭn, nổi. Snăn anai ñu mâo brơi ôh tơlơi kơ Đêga drei ñu pia anŭn vay vốn. Anŭn, đầu tư. Ñu pia, chuyển đổi cây trồng vật nuôi anŭn. Mâo ƀiă đôč tơlơi Đêga drei mdrŏng. Tơdah Đêga drei mdrŏng anŭn, ñu huĭ kơ juă ñu, sĭt ñu brơi ôh tơlơi mdrŏng. Drei mơ̆ dưi ngă ôh. Ih mơ̆n, Yuan laĭ čang ngă chính trị. Laih čang brơi anŭn arăng hmư̆ asăp mơ̆n, mâo mơnuih ñu pia anŭn, ñu mâo quyền, ñu mâo tiền, laih mâo quyền Yuan laĭ. Tơdah mơnuih anŭn mâo tiền ôh, không bao giờ có quyền. Sĭt quyền, ih lăng đơ phung mâo prăk. Phung mâo prăk. Ñu dưi git gai. Yua dah ñu brơi prăk. Anŭn drei mâo mâo prăk ôh. Drei čang mâo prăk, drei čang mdrŏng sah, sĭt drei ngă. Drei sa ai răm bĭt. Tui yua duah. Laih tơlơi thâo mĭn. Laih mpŭ. Yuan pia ủng hộ, Yuan ủng hộ dih găp ñu. Đăk Đêga drei mâo ủng hộ ôh. Snăn yơh kơ ƀuh ti lu anôk kơ ƀuh, kơ mâo laĭ pô ôh. Hrơi brơi hrơi mdih, ƀu čang ôh kơ kâo, ƀu thâo ôh kơ kâo. Truh hrơi arăng ngă sat kơ ñu mă lŏn ala ñu, ñu duah hĕ kâo. Ƀiădah kâo mđung đĭ laih, mdah laih tăm. Ñu pia anŭn, ñu čang rai, đung mdah tơ anai tơ adih ñu, ñu tơ răm kra, djơ̆ snăn ôh tơlơi kơđi čar. Ih kơ đung mdah bruă ih. Laih mơi, ih kơ brơi mơi kơ đung mdah, laih mơi kơ brơi kơ pô mkăn lŏ. Msĕ si drei pô kơ tluôn sa, tluôn kơ dôk anai. Sang msĕ si Đêga ala dăp ngư. Ti čar Mi, hlăm kơpul Central Highland. Snăn yơh phung anai ñu pia mă bruă sang anai kơ Đêga drei, brơi adai. Anai ñu pia mâo kơpăng anai, hăng kơtang thâo čăt. Mâo pơ̆k sang ñu pia anŭn Đêga drei laih, srăng Đêga drei arăng ti dar drei. Snei ƀuôn sang drei anŭn, thậm chí phung dôk ti Thái Lan mơdah ti čar Việt Nam dih, lĕ một số čar Mi dih. Ñu laĭ snei ñu laĭ si ngă sang anai. Khua anăn đe tai mơkăn hŏ. Ñu laĭ tơ sang anai, hrơi adai wĭt Việt Nam pŭ sang anai. Ih ƀuh ñu blŭ. Mơ̆ tơ sang ôh blŭ anăn blŭ klei kơ nač. Yua lĕ ghen tị ghen tuông. Dưi arăng dưi ngă, arăng dưi ngă, pơ drei dưi ngă mơ̆ hă. Kơ drei kơnơ̆ng pŭ, kơnơ̆ng bơni arăng, drei ƀu pŭ bơni mơ̆n. Sĭt ngă. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ tơ̆n pŭ bơni arăng, arăng srăng pŭ bơni pô. Yua lĕ tôn trọng người khác, người khác mới tôn trọng mình. Snăn ƀuôn sang drei. Snăn mơ̆ng anai kơ anăp ih lăng, anăk Đêga ala dăp ngư drei, đi dôk čar Mi. Msĕ si sang kơ tluôn kơ anai ñu srăng mă bruă kơ anăp anai, srăng tơm, ñu pia anăn kơ̆ng kơ Đêga ala dăp ngư drei. Ƀiădah ti văn phòng Mi, ka dưi ƀiădah tơ anai mâo srăng mâo. Ñu pia la kơ la khăn gru Đêga drei. Đó là danh dự Yuăn pia. Đó là một danh dự. Arăng ka tơmâo. Sĭt ƀuôn sang drei tơ anăp anai drei ủng hộ yơh. Drei ƀuh Yuăn pia anăn 100 lần nghe không bằng một lần thấy. 100 blư̆ hmư̆. Ƀu ƀăng ôh sa blư̆ drei ƀuh. Anai drei ƀuh yơh. Anai hĭn arăng yua ñu pia Messenger 4.0. Điện thoại thông minh. Đăm ôh msĕ si asâo anăn groh đôč, ƀu kĕ anăn, groh kĕ, groh kĕ yơh, anăn nă. Kơ anăn mâo lời drei. Anai hĭn ti ƀuôn sang drei anai, đơ hruê, ƀrư̆ ñu pia công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Ñu pia anăn thời kỳ 21 leh. Ƀiădah ƀrư̆ hruê mĭn ngă čem mĭn dah. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mdrŏng sah đĭ kơ čar, ƀrư̆ hruê Đêga drei ƀrư̆ kơjăm hăng klei ư êpa, ư ya pa prŏng. Anŏ mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang ƀu mâo ôh, kơyua hơget? Kơyua Yuăn. Kơnuk kơna Yuăn anai. Yuăn pia dân tộc Kinh anai. Phung ñu pia anăn, mă bruă anăn. Ñu tơjuă ngă sat Đêga drei. Wơ̆t anăk Đêga drei mơ̆n. Anăk Đêga drei anăn ăt tŭ asăp ñu mơ̆n, hlue asăp ñu mơ̆n. Ñu laĭ ñu pô, ñu laĭ mâo trình độ văn hóa, mâo bằng cấp ñu laĭ. Msĕ si Thông anai, Rơlan Lâm anai, Rơlan Lâm ñu laĭ, tôi là, ñu laĭ anăn, giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Giám đốc thì làm được cái gì đâu mà giám đốc khoe khoang cái gì. Hiểu không ạ? Chỉ có làm thuê thôi. Ih lăng wơ̆t. Kâo laĭ wĭt laih laih kâo anai, kâo laĭ laih kâo anai. Tơdah sang ih, ih nao mă bruă. Msĕ si ih mă bruă kơ pô. Pô mkăn nao mă bruă ih, ñu pơră mưn, ih tla prăk ñu sa hrơi tŭm. Lĕ, jih hrơi ñu mă bruă mdei, mčang kơ ñu. Mưn đôč, msĕ si hra anăn. Hra mơ̆ dah čañ čĕ jih ih ƀăt ñu anăn. Jih yơh. Yơh. Snăn anăk ƀuôn sang drei anăn, kâo čang brei diih, ƀuh kênh msĕ si Jrai New Free, mơdah anăn, Đê Drak News. Msĕ si anăn, đơ đăk Đêga drei ủng hộ. Drei ƀu ủng hộ Đêga drei, ủng hộ Yuăn, Yuăn brei mơ̆ ih hă. Phung kơnuk kơna brei mơ̆ ih hă. Kơnuk kơna cộng sản. Ih lăng kơnuk kơna cộng sản. Ih lăng tơ anai mâo đăp năng hă. Ih lăng la Đêga drei tŭk hrôm hă. Thăm hlăm diện tích anăn 54.000. Ƀiădah Yuăn chiếm 99% anăk Đêga drei anăn mâo. Ih lăng ƀuôn ih anai. Mâo mơ̆ lŏn či bruă ngă hma pla anŏ, pla phŭn phê, phŭn tiu hă mâo. Ka ôh, tơ anăp anai ih lăng hă. Anak kơčô lu. Laih anăn hma ñu pia anăn lŏn či bruă ngă hma ƀu mâo ôh, bloh jing tlĕ dăp tăm anai. Anăk Đêga drei, anak kơčô drei sa hrơi drei jing sa čô mơnuih tlĕ, sa čô mơnuih dăp. Si ngă, tlĕ dăp laih si ngă arăng mơ̆ mă si ngă jăk hă, arăng nao krư̆. Mrâo anai mơ̆ kơ ƀuh arăng đăng đĭ lu Đêga drei Jrai. Arăng mơ̆ mă tlâo čô mơnuih. Anăn klei ñu ngă, ñu sĭ ih drao hă. Mơdah ñu bruă, dŏ anai dih drei ƀuh. Ƀuh mơ̆, đưm đă lơ mơ̆, đăk Đêga drei mâo snăn mâo. Anai hĭn msĕ si rơpia anăn ñu lar reh. Yuăn pia gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Pơ čang laĭ tăn dŭk ƀơi dlê ia, dlê tlô, ƀuôn sang drei vùng sâu vùng xa drei. Kơbiă ƀơi xã hội kơ mĭn lĕ hriăm anŏ klei jăk, klei mơak djŏ. Nao Bình Dương, Đồng Nai, kơi nao Bình Dương, Đồng Nai, mâo mô̆ mâo anak laih, ka mâo mô̆ anak kơ mơ̆. Nê nao Bình Dương, Đồng Nai, mâo ung laih mâo anak laih, ka mâo mô̆ ung mơ̆. Anăn tơ anŏ gần mực, tơ anŏ gần đèn lĕ. Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng, pă sáng lĕ. Msĕ anai phŭn dô anai ka hrăm hră mơar ôh, mĭt wa dŭn ai phŭn dô lĕ mluk. Mâo thâo sang, mâo thâo či bruă ngă hma, mâo thâo va chạm xã hội. Pơ đeh mrâo anai. Hrăm hră mơar. Jăk yơh, thâo hrăm mơar, thâo hră mơar. Laih anŭn mâo bruă kơnuă, ngă cán bộ, ngă chủ tịch, ngă bruă đet, bruă prŏng jăk yơh. Mĭn ta. Djơ̆ ôh, kơ tlôn anŭn bruă anŭn msĕ si rơlan lăm mơ̆n. Hrơi tơ Thái Lan anai, tơjuă ngă sat Đêga ala dăp ngư drei, Đêga drei sa Y Lương, dua ñu atrŭng ngày 13 tháng 4 mơ̆ng dih anŭn, tháng 3 mơ̆ng dih anŭn hrơi tơ anai, Yuan tơ anăm djai, đe djuai ala drei nao hrơi mơ̆. Ih ƀuh mơ̆? Mơ̆ mơ̆ hă, hrơi 11 mlan 6 dih anŭn. Mơ̆ mơ̆ hă, Dak Lak, chủ tịch Dak Lak hă. Chủ tịch Dak Đêga drei. Hrơi 11 mlan 6 ñu pia mơtuh pơpha kơtuang ñu pia tức nước vỡ bờ mơ̆ng kơ Yuan tơjuă ngă sat Đêga drei ngă êlan mơ̆ng Ea Tiêu truh Ea Ktur anai. Đáng lẽ ra ñu đứng, ñu chủ tịch lĕ, ñu đứng ra ñu lĕ. Ih mâo dưi ngă ôh, mâo dưi krư̆ ôh kơ ñu. Ñu djă phao, djă kơtuang, ñu mơnah. Cán bộ xã, cán bộ huyện. Kơyua dah ih tơjuă ñu đê. Ih mdjai ñu, nê, tiểu sử, ih ñu thâo tiểu sử lĕ. Ñu čang thâo, ñu thâo. Ƀu sŏng ôh. Ñu ngă mưn lĕ. Rŏ răng ngă mưn, ngă oai, ƀôn sang ngă oai, mơai lĕ oai. Oai arăng, oai hăng kâo anai, kâo laĭ pă, kâo laĭ ñu ngă mưn. Kâo laĭ pă ngă mưn huĭ ôh. Anŭn kâo rơđah lĕ ƀiă ih thŏng, kâo rơđah ih thŏng, ih ƀu thâo ôh. Sông Hinh thâo. Phú Yên tơdah yang Mahai, ih Mahai ñu tlaih djai anŭn. Ih Mahai thâo. Anŭn ñu nao anŭn kâo arăng wai prăk brơi, kâo wai brơi ôh. Ya, tơ ƀă ƀă rŏng lĕ prăk amĭ, prăk ama mơtam kâo blŭ tơlơi Yuan lĕ. Prăk amĭ ama. Anŭn kâo blŭ kơ ñu. Kâo huĭ kâo, mâo huĭ ôh kâo. Blŭ snăn tăm yơh. Snăn truh hrơi adih anŭn ñu brơi kâo wai yơh prăk. Prăk ñu hă, ñu msĕ si ñu pô đuč, pô đưng đuč. Prăk nhà nước. Yơh mơ̆. Čăk nhà nước, nhà nước kơ biă mơ̆ng pô mơ̆ nhà nước. Ñu pia nhà nước của nhân dân, công an nhân dân. Yơh mơ̆, bộ đội nhân dân, ƀiădah bộ đội nhân dân. Ƀiădah ih ƀuh mơ̆ ti anŏ ƀuôn em tă, hrơi 21 mlan 3 hă, dua thŭn 23. Lĕ nhân dân, nhà nước nhân dân, cơ động nhân dân, mă cơ động anŭn čăm dân. Mă anŭn, công an nhân dân anŭn čăm dân, mă nhà nước anŭn čăm dân, ih ƀuh mơ̆. Yuan lĕ đúng Yuan lĕ khen với giặc, ăp với dân. Snăn tơ ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai mâo mâo tŭ dưn ôh. Snăn anăm đe đăm hlue ôh. Ih hlue Mơsơn anai yua. Mơsơn mâo hrăm hră ôh, ƀơi Mơsơn anai ñu čang brơi ƀuôn sang drei mâo tơlơi hơdip. Khul jăn, hưn dah bruă Đêga drei, hưn bruă kơ msĕ si bruă phung djuai ania drei, tơ đa čar Mi dih, phung ñu pia Central Highland dih, tơ tluôn kơ anai ƀuh sang anai. Phung anai mă bruă kơ anăk Đêga drei, ñu pia nhà nước Đêga drei. Yua mơ̆ sang văn phòng Đêga drei. Ƀiădah drei mâo tui ôh Mơsơn, tui phung dih, phung mâo trình độ dih. Phung luar đôč. Phung ngă mưn đôč. Ih mâo trình độ ñu lĕ, čă sĭt, mâo sĭt đôč lah. Ñu luar đôč, ñu blŭ luar đôč, mâo sĭt ôh. Snăn ih tui Mơsơn anai yua. Tơdah ih ƀu tui Mơsơn ôh, kơ ta lah kơ dih anŭn. Ih mâo ƀuh anai tơlơi dih anŭn. Mơyun mă lŏn ala ih đăm duah Mơsơn. Đăm duah ôh phung ñu pia ngă YouTube, phung ngă Facebook, blŭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đăm duah ôh phung djuai ania tơ Mi dih hŏ. Snăn kâo blŭ snăn. Jăk hlâo siam adai. Yuan lĕ tha mắc lòng trước được lòng sau Yuan lĕ. Blŭ anŭn, sĕ ƀu kơnuk kơna anŭn jăk ôh. Anŭn.